I bon tardi, bon tardi familia di Por Danki pa den sintonia di Mina 24.7 Bos di Boneiru. Weta ki dia? Awe ta djabièrnè, dia internashonal di bula afó, pero nan di keda kas, ya. Keda kas di bo bo di nada di hasi, keda bo kas. Lekker thuis blijven, manera nan ta bisa na hulandes, ke di keda bo kas nèchi nèchi. Mas ku klaro, mas ku klaro ku nos tin un kantidat di informashon deportivo pa bo. Tantu riba tereno lokal komo internashonal. Mi por kuminsá bisa bo ku Sherton Apostel lo start den Double A pa ekipo di Rangers. Nan a inform'é ayera na Merka un di tremendo prospektonan ku Ranger tin, yu di Kòrsou ku nan a invitá pa ku ta ekipa ta ku ekipo grandi di Texas Ranger. Mas ku klaro aya bandanan Cristiano Ronaldo ta mihó segun Pele ya Cristiano Ronaldo ta mihó pasobra e ta mas konsistente segun Pele. Edson Arantes de Nascimento Rei Pele ta bisa por tin hopi prínsipe pero ta un rei tin i anto esei ta mi esei ta Rei Pele su palabranan mas ku klaro. Aya bandanan nan ta bisa ku e kapitan di Bayer i tambe kapitan di Alemania Manuel Neuer, e tremendo portero aki ta bisa, Nos ta un grupo privilegiá i nos tin ku kontribuí pa lokual ta trata e problemátiko di coronavirus, ke men di e ta dispuesto di entregá ya plaka ku e ta gana pa asina kombatí e problema aki di coronavirus. Mas ku klaro, aya bandanan nos tin pa bo tambe ku. Nan ta bisa ku David Beckham tambe a hasi donashon kuantioso. E tremendo hungador aki di Inglatera, David Beckham, a hasi bastante donashon kuantioso pa lokual ta trata e problema di coronavirus aki. Mas ku klaro, nos tin pa porque antorcha ta keda sende pa manda lus den tunnel. Esaki e antorcha di Weganan Olímpiko ku a wòrdu posponé Pa aña 2020, mas ku klaro, Mike Tyson ta bisa e eks kampion mundial heavyweight, Mi tabata un animal ku plaka. E men di bo mes sa, Mike Tyson awor aki e ta blow ashi. Bo men di awor e tabata animal ku plaka. Ta mes komo pone un makako ku pistol, un animal ku plaka e tabata. Mi a rekonosé. I nos tin pa bo tambe un parti kaminda nos ta bai bisa bo awe, nos ta bai transmití tambe. Diferente parti di gobierno su rueda di prensa ke ta bai tin awe mas so klaro. Di seguridat mi ta duna mas splikashon di dje. Ke men di sinta duru, sinta stret, pasobra awe tantu deporte lokal i deporte internashonal dos ta waña pitin pam pum! Ki bo di ei? Tin komentario? Kon por laga? Bala bala! I nos ta bek den seshon di deporte. Bon apetito, bo bai kome awor aki. Bon probecho. Pa bo ka kabi kome kaba mas ku klaro pa tur esnan ku blan saludo un bon rubashon. I si bo a siña ruman, pa bien bai bolo bin tur kos bon abri bo fecha natal. Ta pasobra ku nos tin un pandemia rònt mundu bo no ta selebrá bo aña. Den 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 un kos un chikitu un kos chikí no den chikí bo ta selebr'é den chikí. E mester kos grandi. Ta invitá un sinku hende asina aki bo ta sinta un ratu. Trankil. Hombre, na casa tin un bida bida cara riba candela. E ta parse un par di hapjes. Claro, claro, si, si, un par di snacks. Mm. Tranquilo, mester cu e boshi yendo, eso no ta permiti, hombre. Pero no keda sin celebra si. Den tur tristeza cu hende por ta, pero ya, tin ora mester los laga bay. Los laga bay si, pero den mom den e e moda cu nos ta keda responsabel si, mas cu claro. Pa locual ta trata un participacion cu nos tin, prome cu nos ranca sali cu nos deporte local. Awe tardi, seis or, Gobièrnu di Boneiru ta tene un rueda di prensa relashoná ku coronavirus. Bos di Boneiru lo transmití e konferensha di prensa aki riba 94.7 mas klaro ku ta Bos di Boneiru, pero otro radionan tambe ku ta ruman di Bos di Boneiru ku ta Alfa FM 93.1, Mega FM 101. Punto uno, Tambe simultaneamente lo bai en kadena pa transmití e rueda di prensa aki. Ke men di esei ta e partisipashon ku nos tin i no lubidá tambe ku riba tur plataforma digital di Bos di Boneiru lo bo haña e rueda di prensa aki. Ke men di keda pendiente, pone bo radio kla. 6 or di atardi tin un rueda di prensa di parti gobièrnu di Boneiru. Promé ku nos terminá mi ta bolbe ripití atrobe pa tur hende ta na altura ku nan por skucha rueda di prensa aki via di tres emisora ku ta 93.1, 101.1, 93.1 ta Alfa FM, 101.1 ku ta Mega FM i Bos di Boneiru 94.7 i mas ku klaro riba tur plataformanan digital ku e radio emisora aki tin, mas ku klaro. Pa lokual ta trata informenan ku nos tin di beisbòl, nos tin pa bo ku e hungador di Kòrsou prospekto di ekipo di Texas Rangers ku a haña invitashon pa ta ku e klup grandi, e klup ariba, e klup di Major League Baseball di ekipo di Texas Rangers ku ta Sherton Apostel lo start den Double A. Pero e laga tremendo impresion atras cerca dirigentenan di Texas Rangers ta hunga riba tercera base, ya. E mester bisa cu Sharton a laga asina un bon impresion atras na spring training di organisacion di Texas Rangers y a wordo asigna pa e sucursal di Double A dje team. Apostel a haña atencion pa su bon defensa y tambe su forsa na bate. No tin duda nan ta bisa ku e maneho di Rangers ta sumamente kontentu ku Apostel ku a bini den un kambio. E lo ta parti sigur dje futuro di Texas Ranger. Ku un bon aktuashon Sherton Apostel lo por ta den Grandes Liga na final di temporada. Apostel ta na Kòrsou i ta entrenando ku hopi seriedat. Pa un dado momento cos por cambia y ora e regresa mesa Nguyen sa ora e regresa Merca cu e cuminsa cu un bon start den Double A nan lo yamele pa ekipo grandi di Texas Ranger. Te men di corda e nomber bon Sherton Apostel. Ya ta un di e nombernan cu bo ta bay tende zona si e keda salu no hay eleccion sigur sigur y kisas Ora temporada kuminsá, depende e temporada ku tin temporada e aña aki, tur hende ta bisa ku tin temporada, anto e ora ei e tin chèns ku e lo por ta forma parti di ekipo grandi di Texas Ranger. Ki mester di mas yu di Kòrsou ku posibilidatnan grandi grandi pa ta hunga den beisbòl di Grandes Ligas, Shelton Apostel. Pa lokual ta trata mas di deporte, weganan di weganan di tènis, e Grand Slam mas famoso na mundu. Tin mi bisa bo, e Grand Slam di mas famoso na mundu. Tin Roland Garros, ku ta na Fransia, e French Open, Ronald Garros. Tin tambe US Open, e abrí di Merka. Pero esun di Wimbledon ta esun di mas famoso na mundu. Ya. Anto esaki tambe tin peliger pa para. Ya. E Grand Slam aki di tennis. Nan ta bisa si no yega na combati e pandemia cu tin aki Wimbledon lo para prome bes den historia. Ya cu nan lo para Wimbledon. Ban wak ki ta bay pasa. Ya, torneo di tennis un esun di mas famoso, esun di mas famoso, no esun di mas famoso, esun di mas famoso na mundu, Wimbledon na Inglatera. Anto tin hopi chèns si kos sigui bai asina aki ku nan no hunga Wimbledon e aña aki. Pero nan no a tuma desishon ainda, manera ku ta e kaso ku Weganan Olímpiko, ku si a para pa dos te 2021, pero Wimbledon nan ta mirando e situashon Dia pa dia y nan lo bay duna un comentario y un rueda di prensa nan lo bay tene pa bisa bo cu Wimbledon lo sigui of lo no sigui mas. Mas cu claro. Aki ban yele na 94.7. Sinta duro. Ta wel, ya bo sa. Nos comentario di dia. Prome cu nos bay cu loke Rey Pelé a bisa cu Cristiano Ronaldo pa e ta miho cu Lionel Messi. Sey Cristiano Ronaldo a haña un elogio tremendo serka Rey Pelé, e brasilero Edson Arantes de Nascimento. Tur do ta bo primo. Tur do di fao. Nos a tuma nota na stadion ku un dado momento sierto containernan a keda, ya, sierto sierto container a bai te pabou, ya, i siertonan a keda. Nos a keda poko strañá. Pero nos no ta drumi, sobra ta un kos ku nos a bin ta para riba ku Ora bo tin un parkeerplaats e mester ta liber pa bo parkeer. Bo ta por ta asina ku bo parkeerplaats ta yená ku container mas ku kla. I den nos ronda ku nos a bai hasi pa chèk dikon sobra container a keda para, nos a komprendé ku e kompania ku ala su containernan te pabou a kumpli kabalmente ku e petishon di señor Mariana pa hala nan kosnan parti pabou ku ta esun ku ta lead e kampionato di futbòl ku ta pará na e momentunan aki tur hende sa pakiko ya pa e motibu di coronavirus e kompania kumpli halando su kosnan te pabou pero grandi ta nos sorpresa nos a mira Ku e containernan ku ta butá abou riba vloer einan, riba e e e riba vloer, riba e parkeerplaats, no ta di e kompania. Ya? Nan no ta di e kompania. Aki nan tin container butá, ya, di un kompania ku ta hasi negoshi ku airco. Tende bon, un kompania ku ta hasi negoshi ku airco tin su container bone einanan, ku kankan di airco den dje. Ke mero mester e airco ta yega ta yega asina ki abi porta saka airco bai kuné bai instalá airco. Ami sa ta ki deal tin einanan ku un kompania ku ta bende airco su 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 container ta pone einanan. Inkreibel pero bèrdat. Otro kompania ku tin einanan tin un kompania di un hulandes oropeo. Container pone gewoon riba parkeerplaats. Awo mi ta puntra mi mes, aki ta Wild Wild West tin na e e e e e parkeerplaats di di stadion aki nanan? Ke mende un negoshi ta yega pone gewoon su container nanan? Ya, aki nan mi ta pone container ora mi mester mi ta kohe airco bai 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 instala. Ta kiko kon aki ta? Ta kiko nos ta yama esaki? Ha? Otro hulandes europeo ta insta su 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 container pone einan. Ta con con nos ta yama e con aki? Ki deal nan tin traha cu e gobierno cu tin aki nanan pa pone container riba nan? Of cu Indebon, Instituto Deportivo Boneriano, cu tin cu tin e acceso di stadion pero mi ta kere e parkeerplaats ta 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 pertenece na e stadion anto mester tira un bista na e parkeerplaats tambe na ki ta pasando to. Ya. Pero mas bien mi ta keda ta ku gobierno. Ya. Kon kon por ta posibel? E kompania ku mi tabata referí na dje, el a hala su kontenernan pabou. Pero esunnan a keda pará i mi di, bon, esta kontenernan a keda pará akinan. Ta kiko a bai robes aki? Laga mi kuminsá aktivá pa mi mira ta ke a bai robes aki. Lugá ta di otro kompanianan ku tin nan kontener gewon pone riba parkeerplaats. Gewoon gewoon pone riba parkeerplaats di stadion. Mijn God. Nunca mi mira asina aki. Nunca mi mira asina aki. Mi por comprende. Mayan cu Dios ke mi tambe por bira man cu un container mi pone riba parkeerplaats y nan yene cu stoel cu mesa. Segun e nan pidi stoel cu mesa mi ta habi container saca stoel saca mesa bay hiba. Ata otro compania por haciele. Ata otro compania por hacié bisa mi cu no awo. Bisa mi cu no. Ki deal nan tin pa pone nan container riba nan? Left from right, mi ke ta den e parti di problema, mi ke ta e parti solucion. Ta ora ki e parkeerplaats a bira cu ta gewoon weg bo por yega pone container? Pregunta e ta. Niun ta bin contesta bo, pasobra nan no tin e contesta. Pasobra ta imposibel ku un kompania por pone su konten riba nan anto e ta hasi negoshi. Negoshi e ta hasi na nan. Remende mester e airco ta yega ku e airco saka bai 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 instalá. Makamba ta yega ku su container pone na nan. De ku mai ku ta makamba. E bia aki ta e bia aki ta un hulandes europeo ku tin su container na nan. Bo ke splika mi ta kico nan aki ta? Increibel. Awor si nos no a cuminsa ke rondo tene koke tin cu haci e parkeerplaats limpi nunca lo ba sa ya cu ta un compania so ta tin su conenan cu ta tres compania tin ta pone co riba e e parkeerplaats di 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 stadion inanan ya tres compania nos ke puntra cortesmente e gobierno cu ta sinta aki. Ya, ki deal tin ke kompanianan aki pa nan por pone un koe riba nan? Mañan ku Dios ke, mi tambe komo empresario por pone un container na nan pa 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 saka stoel ku mesa ku koba hiba? Mi por? Ta pregunta ku tin. Of kualke otro negoshi tambe nan por pone nan container riba nan gewoon? Ta asina ku a para bira na Boneiru awendia? Ban serio ke konan shonnan. Ban serio. Akinan ta demostrá ku un dado momento na Boneiru kinan nan tin kos ku no ta bai bon. E no ta bai bon. Ya. Anto pa bosnan ku ta sinta einanan, sea bosnan sa òf bosnan no sa, pero mi ta kere bosnan sa bon bon, ya. Ku awe ta sali na bèrdat ku tin mas kompania ku ta pone kònteiner einanan gewoon riba e parkeerplaats di stadion. Bai bisa ku no awo. Bai bisa ku no. Ya. Te kon aki bo ta haña bo kuné? Un gobernashon kompletamente bruá! Completamente, pasobra ta koe bruha kon aki ta. Un di otro forma mir'é. Anto si bo sa no sa, mi ta keda straño. Straño! Hasta tin container para einan ku ta bende container. Ke men ta pone pa container ta pone tambe ku ta bende òf ta hür. En serio rumannan, con nos a bay esna aki? Mayan cu dje se cualkier wambimba tambe ta yega pone containernan. Es mas, ayer mi a papia cu un señora, e ta den Casibari. Casibari tin un tereno na parti di e stadion enanan, cu gobierno duna Casibari ya hopi tempo caba pa nan traha nan clubhuis. Ya. Señor a puntra mi ayera, Bo a tin basa algu di asuntu di container cu tabata pone riba e tereno di Casibari? Mi di, Nea, mi sa di nada. Mi sa cu Casibari ta tin un tereno einan si, hombre, di Aruba. El a bira, esun cu ta yama un momento asina Feliciano ta bin un bes, nos ta atende telefon. Si, el a bisa, No, nos ta paga nos cos tur aña, pero nos ta haña container pone riba nos tereno di Casibari. Ya. Otro pregunta. Mi di, si e nan e tereno di nan ku bosan a duna nan, ya, kon bini container riba tereno di Casibari? Kon bini? E tereno ta pertenese na Casibari, si nan ta paga tur aña nan erfpacht ku nan a haña, bo por laga container ta pone riba tereno di Casibari? Ta kiko ta kiko koki? Mi ta paga anto otro mi pone container riba mi tereno. Hallo. Nunca m'a mira asina aki compadre, nunca. Ya. Te con aki ta cu e papia riba dje. Enton hopi tin miedu. Hopi ta keda ketu, nan tin miedu di papia. Aleu mai, bo ta busca problema, bo ta busca enemigo pa bo curpa. Anto si nun hende no papia, e con aki ta sigui pasa. Ayer anochi, bo a topa e señora. Ya, e señora ta un rubiano. E di ku mi wòti, Nos ta paga tereno, anto nan ta pone kòntener riba e tereno di nos aki di Kasibari aki. E koi por? Di, Señora, mi sa nada di e koi. Mi a manda pa un tiki reservá. Pero despues mi a sinta analisá pasobra ami hopi bia wende bisa mi un kos ora mi bai drumi mi ta asina pensa. Mi ta bisa, No, a koi chambòn bèrdat. Mi por paga tereno anto ba abo ta ku e kòntener bin pone riba mi tereno. Òf nan a duna Kasibari tereno otro kaminda. So e señora na boka di, No, ta nos tereno esei ta. Ay tata, rosea! Esei tin ku pidi, rosea tin ku pidi den e kona aki. Ko serio, nunka m'a mira asina aki. Situashon hopi fastioso, bo merde, mi ta komprendé ku nos ta den un pandemia kaminda ku hopi konsentrashon ta kita di hopi kos ku no ta bai bon, pero esei no ta kita ku mester papia riba nan si. Tin ku papia riba nan. Ya, nta, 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 nta nifiká ku nos ta den un pandemia ku tin ku lubidá kosnan ku no ta bai bon ku mester papia riba nan. Mesun ku bo ku e polis. Bo no ta pasobra tin un poli, un pandemia polis no ta hasi su trabou. Bo ta hasi un kos ku no ta bon, polis ta hala bo atenshon, polis ta kohe bo bai sera. Ya. Nos tin ku papia riba nan, anke tin un pandemia ku ta kita konsentrashon di hopi hende. Ya. Kiko lo pasa? Kon lo bai? Kil dia koki lo pasa? Pero tin ku papia riba nan si. Pendiente pa mas pa lokual deporte tin mas kos rumannan. Tin mas kos ku ta pasa. Antobra nos por papia riba nan tambe. Esei manda bo un pida awe pero tin mas kos ku ta pasa. Ya. Tin kosnan ku ta pasa ku bo ta bisa kon nos ta. Goberná e pida baranka ku yama Boneiru aki. Ku mi bisa bo, ya, ku un dado momento den mi averiguashon ei, so mi ta papia over di e porta, ya, e porta na Little League Ballpark ayanan, mi ta papia riba dje ku no a wòrdu pone ainda. E no a wòrdu pone ainda. Ya, antobra otro kos ku no ta bai bon. Sènnan ta wòrdu pagá na hendenan pa nan hasi e trabou, nan ta wòrdu pagá, sèn ta pasa riba nan kuenta, nan no ta kabi hasi e trabou. Na diferente parke ya tin sèn ku hendenan a kobra kaba. Nan no kabi hasi nan trabou. Mi por menshoná bo tres parke. Esun di Little League Ballpark, hendenan aña nan sèn, nan no a kaba e trabou. Elion Flores, hendenan aña nan sèn, nan no a kaba e trabou. Jossy Boekhout Ballpark, hendenan aña nan sèn, nan no a kaba e trabou. Awor bo bisa mi, bo ke splika mi ki sort di maneho ku oki ta? Ku nos fasilidatnan deportivo, bo ta paga hende anto trabounan no ta wòrdu kabá, trabounan no ta wòrdu hasí. Unda nos ta bai rumannan? Ta ami, abo ku tur Boneiru ki su plaka i belasting ta paga hende ku na momento ta sali fei gobièrnu paga nan anto trabou no ta wòrdu hasí, nan no ta kabi hasi trabounan, pero si e plaka nan a kobr'é si. Kom toch nou. Ora bo bai wak no ta nio mi mi stoi papia pasobra ora mi papia ta berdad mi ta papia. Limpi limpi bisa loud and clear manera Santana ta bisa loud and clear e nan a cobra nan no a caba e trabou nan bisa mi cu no awo. Esei ta e parti di facilidadnan deportivo. No por. No por. Ki sorti maneho e koki ta, rumannan? Ki sorti maneho di parotin e koki ta? Ta paga hende ta trabou nan ta ta kaba worde asi. Tres mi a menciona bo. Little League Ballpark, Elion Flores Ku Jossy bo kobra park? Bai bisa mi ku no awo. Bin bisa mi ku no. Esun ku ta yama 7178 273 mi kier sa Feliciano ta den yega. Ol bai ol, mi kier sa ora bai am. Ora ora bai. Bon taña mas, bon taña mas. Plaka den bo mami yu bon taña mas. Ata aki. Ata aki. Ata ora ki wak aki. Wak kon e bòrchi a bira na tereno Elion Flores. Ta mi ta mira aki. Ta kon ta kon. Bo no ta mira ni Elion mas riba e bòrchi te bo mira ta ku ta ku ta Elion Flores kin skibi aki. Nan nan por kambia e bòrchi aki un bòrchi tur na krak. Bo no ta mira ni e kara di Elion mas. Bo bo no por. Bo a dediká un un tereno. Esun ku ta yama yama awor aki. Bo bo a pone e e bòrchi aki di Elion Flores aki. Awor mi ke men di ban serio si rumannan. Ya, e mester mustra ku e ta Leon Flores anto obra nechi no. Esun ku a mand'é pa mi hopi bon. Hopi hopi bon. Mas ku klaro. Ol bai ol. Uhum. Ora bai. Esun ku ta yama mi da bo un dos un minuut mas ku bo por yama rapidamente. Ya. Rapidamente mi da bo un minuut mas ku bo por yama. Si no bo por yama mas. Nos tin ku bai pasobra nochi wela mi a kaba yega kaba tambe. No ta mira ku nos ta den pito aki. Nos tin oyente, nos tin oyente na liña? No? Ken di? El a bi, no ta koe pasa na radio? No, no, no bisa ko ku ta koe pasa na radio si, pasobra e ora ei Feliciano ta bisa programa para. Te o próximo aviso. Bo sa ke mi sigui papia, no papia ko ku no ta bai na radio, si no ta, nan ta para e programa. Anto e ora ei, ya. Bos, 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 na felicia bos e ora. Ah, no, ok. Bos, maoso. Ata ahora. Cu ta verdad. Cu ta verdad, si. Si. Si, pero no, no por bisa e cos na radio. No. No por bisa e cos. Ok. Bon. Nan ta bisa ke antorcha tambe ku nan a sende di Weganan Olímpiko lo keda sende. Nan lo paga e antorcha. Te aña 2021 e lo keda sende ora Weganan Olímpiko a kuminsá. Pasobra bo pega un antorcha berdad ta pa pag'é awo. Ke men bo a paga e lus di Weganan Olímpiko. Ya. No por. E mester keda sende. Ni modo di hasi. Anto obra ku David Beckham a duna bon sèn pa e problema di coronavirus, e lucha kontra coronavirus, David Beckham a buna bon plaka. Ya. All by all tambe ku si si. No nochi ta trempan awe. Ke loke pa. No nochi ta kapa. Nochi ta kapas. Kapas, no kapa. Ok. Porque nochi si ke ta kap. Pa. Aki Cristiano, no, Edson de Nascimento, Rey Pelé ta bisa ku Cristiano ta mihó pasobra e ta mas konsistente. Por tin hopi príncipe, pero ta un rey tin, y esey ta ami, Rey Pelé. Well, Cristiano ta mihó ku Messi, segun Rey Pelé, pasobra e ta mas konsistente. Ya, príncipe, príncipe. Well, well. Anto bra Mike Tyson ta bisa ku e tabata un animal ku plaka. Ya, bo a tende asina anochi? Mike Tyson tabata un animal ku plaka. Bo a tende? E ex kampion mundial heavyweight. E ex kampion mundial heavyweight Mike Tyson ta rekonosé ku dia e tabata hoben e tabata un animal ku plaka. E ta bisa, Tyson ta bisa, e ta konta di kon e tabata biba ántes, selebrando fiesta i koriendo paranda. Na Las Vegas mi por a denta tur nightclub komo VIP, vip, bon amo. Mi tabatin un prostituta komo frei den tur nightclub. Oh my God! Nochi wega, nochi wela pakete. E ex kampion mundial ta añadí ku e tabata un animal ku plaka. Asina e ta bisa. Mi tabata duna tur hende plaka, festehá tur ora. Mi tabata tin sèks ku diferente hende, pero òl by òl, ya, esei tabata mi bida. Sí, tin ku muri ta, sí. Ai, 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 ni modo di hasi. Mike Tyson, un hòmber ku, un hòmber ku a gana hopi plaka, pero el a dispidí e plaka. Ni bishit'é awor aki. Awor, ya, ni modo di hasi. Mei ku ta anochi, bon ta haña mas, bon ta haña mas. Plaka den bo mami yu, bon ta haña mas. Esei ta anochi? Awe ke ta asina ashi? Awe ta Clark Abraham. Hesus eh, awe ta Colon ta na candela aki den studio nan aki. Shownan ora bai. Ya, tiempo a bai. Nos a expire aki. Nos ta bai cu un corte, parti final di Deporte su casnan comercial. Wataria Burger ta desea bo un felis weekend y tambe nan di Young Bar Restaurant nan Buana mi desea bo un dushi weekend. Bo mester acorda laba man nechi nechi tur ora bay mantene bo man limpi limpi.